Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Báiyain, onorár muúntu aiccí, alhamdulillah, cúkuriya gorír. Allah pakor beca beci cúkuriya. Allah añára onorá zedún asó beggúnoré Allah taala háir afiyotor mazé rakók. Baçí goríyore diyán mouzu loi hotá hoiyúm báiyain, onorá cúndor gorí fúni faribá. Foóila mouzu óilde Bangladecót, dusára lombor óilde eçé añára táki de zaga yíanot eriya. Toi icára bicára hóbor hísabe onoráre báñgi sóri hoói no farir kiyá, boóut zone boóut dhoilla dalali goró hísabe aribó. Toi ziyán sóke dekír, hane fúnir híyan onoráre share gorí diyólla aiccí, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beci beci cúkuriya gorír. Toi onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorír. Hás gorí Bangladecór yíanttú aññí cúru gorí. Ziyán niki añárár bocómuzi Ataullah sábolla, ziyán niki kes uiththé, tinnán kes ziyán uiththé, alhamdulillah, cúkuriya goró. Diyán kes fúrai giyé goi, haçi félaiye incállah ukile. Arekkán kes asé. Alhamdulillah, ar korib híyano incállah, híyano honnán engori dekíle onorá to beggúne hoói faro. Toi onoráre báñgi sóri hoó no forer. Ziín niki Bangladecór mazé manúic maçal goijjé, kemor mazé manúic maçal goijjé buli ziyán dil híyan ói giyói, Bandorbonor híyano alhamdulillah cúkuriya, híyano fisi giyé. Arekkán mamela asé, incállah dua goró. Toi híyano fisi zaibi, cúkuriya gorír. Tóile báiyain, hár ek báiyain de, maa boinain, baf báiyain de dua goró. Ar ze báiyain de abas tulór, onorá abas tulór táko. Ar Bangladecór báiyain de, ze báiyain de abas tulór, hítararé tuáñra modot goró, hítararé tuáñra support goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile cúkuriya gorír, alhamdulillah. Allah taala hár ek báiyain dóre nizor hókkor commanderoré support goríbolla Allah taala toufik nosib gorók. Dusára part, añára táki de zaga yíanor mazé Lawaka hoilé tuáñra beggúne sinor, aññí nam no loi. Toi alhamdulillah, cúkuriya, Lawaka hoilé to tuáñra sinor. Toi tará de asé, thuak goijjé, mani ki héinla Neradáin, Neradáin zaiyóre de asé héinla ca goríbo de héinla aththó aththá, mani círe lou círe mala. Toi onorá yíanottú ekkána goríyore ki tákiba, basi tákiba buli acá gorí. Yían beca beci hucíyar, ze honó zagat, ze yíanor mazé buli honó hotá no, fura Malaysia ítara nilite dahá zar. Te onorá yíanottú basi táiba deri. Tóile onorá eddúr óile tuáñra buzí faijjó. Te ki hoitó saiyí de yían, aññí e decór hotá loiyóre no hoóir.